Naha nong namay naha kin naha. Aigi luda tuangda yauriba ipa sanamahi amadi yak salai teretki ibudho teret makpu ahanbada nacha aina nasu aina koknon na khurumjari. Aduga aina phungjariba asigi ani suba tangkak asida haijaningbadi mitegi laining laisongi oiba isai haibadi folk song asida lai chayetnabagi matangdani. Mapu manasu aingonda asumna takpi nangna ningjariba mapu magi matik mayaydi mitegi oiba laining laisolgi isai adudagi phangadabani. Adubu luribadi karamba makhalgi laison isai no haibasini. Aduga lai chayetnaba haibasigi matangda lai haibasida afaba lai amadi phattaba lai haina ani thoi. Afaba lai hairagana aigi leijariba khudingmakpu mangda tadanaba cheksinna hotnajaba aduga migi mangnanaba tawdaba. Phattaba lai hairagana magi leijariba khudingmakti cheksinna thamjaba aduga migi haiba khudingmakpuna minungsi yaudana manghan takhanbaduni. Maram asimakna maiba maibina singu laitainabada sondaba yadaba lairon ama lei madudi suk ama pairaga mi phattaba lai phattaba sugairabani haibadi taibang mioiba ekhoida afaba laisu yawi phattaba laisu yawi madudi thauram adugi makha ponna afaba tawragana afaba lai phattaba tawragana phattaba lai asumna mida lai yauri amadi lai da mi yauri masimakna mioiba ekhoinasu lai ga yamna laina sainaba ngammi madudi karamnano hairabada achumba amagi mateng laujaraga haibadi achumba haibasimang mapuni haibagi pandamdani masigi khudam amatang aina punsida tawkiba thauram amakhak miyamda paudamjage masida kadai yauna thajaba lauba yabage haibado isa isana khanthabiu. Nongma numit ama khuman matam oirakpa amambana langoi chalaklaba matam ado numidangi pung 7-9 tarakpagi matang aduaidani ipa ipugi yathang matung inna aina Mahadev amadi Kaligi mandirgi laimangda chatki aina Mahadev Kaliga mayoknana wafam ama haijaki madudi sattahi siba he haibadi achumba haibasimak sibani haibani adudi Mahadev nahaki achumba se mithei eikoigi iphamdadi kari karamna lausige haibadi mithei eikoigi laining laison leina madu punnamak punnam thabiraga puya lairik kaya mai thadok piraga nahaki amadi Krishna Radhagi mingkhei solankibase masigi thauram asimakla sattahi siba he hairibase aduga mitei eikoigi laisongi oiba isei kaya amada haibadi folk song kaya da surna ipa ipugi thawai oijaraga mayekna hakchang polang oina leirambadusu thawai oiriba surdi lengdana leiri hakchang polang oiriba mayek adudi Radha Krishna na mahut sinkhre haibadi iseigi mayek pareng amatang haijarabada bidai turel ghata kana lei kauganu mathek ahum thekpa chura basi thonba basina Radha kaubado kauganu. Asumna isaida chayetna halambase ipa ipuna yamna warawi masi tawhaidabani haina takpiri masidagi henba langjaba ama leite haina su hairi aduna asigumba ekhoigi ipa ipuda langjaba kaya ama tawbibase macha ekhoina masi handoktaba yade haiduna ipa sanamahigi yathang matung inna aina Mahadev Durga Kaligi laimangda chatlaga Mahamrityunjay mantragi isaigi leijariba sur sahek aduda aina mayekti asumna mahut silhanki hung sidaba mapu ibungona malem taibang pansida athoiba laining thobu oiredo sanamahi ipana malem taibang pansida khoyum layamgi laining thobu oiredo ima lemerel sidabina malem taibang pansida athoibi lemerelbu oiredo isam samna semjaba mayekni mobile da record tawki aduga play tawraga makhon oina laimangda thadoktuna tahanki aduga asumna haiki nakhoina tawkhiba amadi aina tawriba thauramsida khoyum laigu oiba chayetnaba leiramlabadi ngasi ahing khangnasi hairaga ai yumda lakhi yumda jawraklabada ipa sanamahida amadi ipa nong pokchingu apanbada aina leitai najaraga afabatabu khanghanbirau haina haijaki madugi numit adudani kanglada hindugi sadhu kayana aikhogi puya pumnamakpu mei thadokpa loirakpada makhoigi haibadi hindugi laigi oiba lairik pumnamaksu tumna tangoi tana chakhi loinana sadhu pumnamakpu turelgi wangmada kha maikeiromda mitei ipa ipu singa tanthokhi loinana ipa ipu pumnamak kanglada lengsinki wari asengbadi aigi ahanba tangkak khoyum laibau thambada hapchakhibani aduga anisuba asina aina khangjaba khara haibadi ipa ipuna aingonda
खोयुम लाइबाव थमलखिबा खरदंग मियामदा अइना ताहंजनिंगदुना हाइजरके ताबियु। अहानबदा जुलाई की तांग 12 2022 की अहिंग पुंग 12 मखाई अदुवाइदनी अइना तुमलगे तौबदा असुमना मपू मांगोंदा हाइजै मपू नंगना ताकपीरगा मियामदा हाइजगदबनी मपू नंगना ताकपीद्रगदी अइना करी हाइगनी खंगहौदना लाइसंग अमगी ममांगदा लई पांबी मयाम अमा हौवी लई पांबी खरददी अंगांग बजोबा कुसुम फुगायना सातलंबदगी लैमन चल्लदुना उमसिल्लगा मालेम लाइमाइदा मथंग मथंग केनबा हौरखी अदुगा लई पांबी खरदना अंगौबा लैरांग मयाम अमा फुगायना सातलखी अदुगा लैरांगसिंग अदुना असुमना हाइरई नापा नमा अखोइना लैरांग ओइना फुगायना सातपनी खंगहौदना अई मिट खंगपांग पांगथोरई। अनिसुबदा हौजिकी मिरोल असिदा अहन 15 थवाई मिरेल चंगदौबनी अदुगा अहन अहुम अमदी चंगलबनी। अहुम सुबदा हौजिक कंगलैपाक इमागी मसाइगोंदा रेल लंबी सेंबदा चिंग किंथदुना सिरिबसिंगदुगी मतांगदा लमदमदुबु कोलिबा मपू माना असुमना हाइरखी मदुदी सांगदोरकनु टेंसिल्लु खोयुम मपाउनी अहेनबा हाइजरोय सांगदोरकनु टेंसिल्लु हाइबसिगी वाहनथोक मियामना हेन्ना खंगबिरबनी अदुना अइना हाइजनिंगबदी अंगम अथौसिंगना खजिक खंथबिबा फगनी। मरीसुबदा कंगलैपाक इमागी मसाइगोंदा अमदी मालेमसिदा अहोंगबा अमा पुरकदबा अदुदी मपू माना पुरकदबनी तौबतबु मालेमसिदा लेरिबा मितै मचासिंगदा इपा इपुसिंगना मागी तौदबा याद्रबा सिंथा खरा खरादी पीरी मचा अखोइना सिंथा असे लेप्तना पांगथोकपगा लोइनना मपू माना अनौबा लांगोनसे पुरकदबनी। मंगा सुबदा मितै लाइनिंगदा हेक चंगबगा अखोइना इपा इपुगी खुबंबु नुंसिरिबनी अमदी हेन्ना फहल्लगा अचुंबबु ओइननबनी हाइदुना अखोइ इचिल इनाउसिंगी मरक्ता मयेकी मतांगदबु ओइरबसु नत्रगा लाइरोन अमदी इरात थौरमगी चटना कांगलोनगी मरमदबु ओइरबसु हेक्ता मरै जेटनदुना अंगम तानै अदुबु मपू मानदी असुमना ताकपीरई मितै लाइनिंग हेक लौबगा मीगा मरै जेटनगे खनगनु नापा नपुगी लाइनिंगदो थमोइ सेंगना निंगबा हाना तम्मु। तरुक सुबदा इपा नोंपोकचिंगु अपानबना असुमना हाइबिरई मालेमदा लाई निंगदबा मपू माबु निंगदबा कनासु लेते तौबतबु निंगजरिबा महाका मपू मागा वा फाउनबा ngamद्रबदी पुमनमक अरेमबनी। तरेत सुबदा इपा नोंपोकचिंगु अपानबना असुमना युम्बानबगी लंबीदा खोंगदारबा मपारी ममोमसिंगीदमक्ता असुमना हाइबिरई ताइबंगी युम्बान लोंदी यामना कुप्पनी अदुबु अकुप्पा खरदो खंगलबदी यामना पौना हिंगबा याबनी अकुप्पा खरसिदी मियामसु खंथबियु करी ओइगदबा अइदी खोयुम मपाउ थंबनी कनागुम्बना वाफम असिदा पुकनिंग सिंसिनबिरबदी कमेंट बॉक्स दा हंगबिरऊ। अरोइबदा लाइगा करमना चाइनै उजबा खरा हाइजगे तामिनसी। महादेव की लैमांगदा नोंपोक निंथौ इपागा महादेवगा मिटका यंगनै तमथीबा सा अनिना चिकनद्रिङै ममांगदा मिटका मिचानबगुम महादेव की लैमांगदा मैसु ब्रंग हौना चाई मिकुप खरा मतुंगदा इपा नोंपोकचिंगु अपानबना अंगौबा लेचिन मतुम अमगी सक्तमदा मिटार 8 मुक लैमाइदगी खंगहौदना वांखतखी अदुगा अइना ताइबंग मी अमा ओइना मखोइ अनिगी चाइनबदो येंगदुना लै मिकुप खरागी मतुंगदा अंगौबा लेचिल मतुम अदो अइगी पुक्ता चंखी लोइनना अइना ब्रंग हौना चाकलिबा मै अदो मुथतखी। अनिसुबदा कालीगी लैमांगदा काली माना तिम्फागी सक्तम लौरगा इसिंगदा इरोइदुना सानै अदुगा इपा नोंपोकचिंगु अपानबना इसिंगदा इरोइरिबा तिम्फा माबु इरोइना लिमलै ngamu ओंथोखी। अहुम सुबदा कालीगी लैमांगदा कालीना मी असिबा मै थाफम हाइबदी मी असिबा मै थाननबा रोड फैना युंगना थंबदो उहन्ननबा होटनरई खुदक्ता मागी असाबा रोड अदुदा ओक्सारेन मतुम अमा तादुना नपसिनखी खुदक्ता नहारोल सिंगना ओक थोंबा चारंबगी लेरंग ओइना अमु ओंथोखी। चाइनाबदी कया अमनी अदुबु यामना सांगना तमलरोइगे अरोइबदा हाइजनिंगबदी matang tanja ase wari asibu taraga khanthabiu achumbado karino natrabadi lepna kangba haibdo oiragani tabiriba mayamna aibu nungsibirabadi puning thogatpiba oina like amadi subscribe tobiramu asi hairaga ngasigi oina loijarage amadi mathangi video da amuk hanna unarasi loina na mayam punna yai phaminarasi haiba wafam sima thamjaraga
ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫